boyar sukha. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Raja kami o kakha. 14 Bodrognagar Wakinagar TTAADC constituency ni Tipra Motha ni wngwi batamnai borom gwnang Runel Debbarma salbaria karwi kami kami lama lama bwskangni TTAADC chongbarini kok pirwi tongo. Tini bo haino hai kok pirmung khlaijak phirkha Borok Kathal Santikali ashramni simi chengwi Chintaram jora door to door camping khlaijak kha. Hohom dodom khatung khajani bisingtwi okra chakra cherai sikla jotono no candidate ni logi o Tipra Mothano kha phurwi candidate no logi rimani nukjakha bubagrano hamjaknai rokno. Tei bwskangni TTAADC chongbari o Tipra Mothani batainai Runel Debbarma kwplai wngjak hwnwi no mwsalaiwi khatung khajani bisingtwi door to door campaign khlaijakmani. Tini bo haino hai mangpili nukjakphikha Tipra Mothani wngwi batainai Runel Debbarmano logi o tei Tipra Mothani adongrok. Tiprasa long live! Long live, long live! Runel sir long live! Long live, long live! Runel sir no kwbang bai kwplai khainai. Runel sir no kwbang bai kwplai khainai. 12 tarik chwng bo jaga vote rinai. 12 tarik chwng bo jaga vote rinai. 12 tarik chwng bo jaga vote rinai. Bubagra long live! Runel sir long live! Tiprasa long live! Runel sir long live! Bubagra ki! Tipra Motha! Runel sir ki! Thansa ki! Bubagra ki! Ikon party hinai rok, nijeno kotor party hinai rok, ikon naidi omono Tiprasani phan. O chongmari obo kebo tai mechen maya, te kuno phan, kuno shokti, Mothano, Tipra Motha party no, bubagrano mechen maya. Chini tonton Biswanath waikino orobo, haino hai, thansani phan, phan kwplai no thang tongo, bubagrani phan kwplai no thang tongo, Tiprasani phan kwplai no thang tongo tabuk. Ebong joto Biswanath waikino oro simiya, sara Tripura o je ADC seat tongmani, Tipra Motha Party 25 ta seat twiwi o 17 tarikh ni result o kwplai no thang tongo. Tipra Motha Party Bubagrani netritwe chwng chwrai khonaini bobiswtno chwngsacha khlaina bagwi chwng choba khlaio hai se. Chwng siklarokni bobiswtno chwngsacha khlaina bagwi chwng choba khlaio, lorai khlaio. Tiprasani manthai sokthai mannani bagwi chwng lorai khlaio, ebong kubui khe khlaio hai se. Bubagra sara, Tipra Motha sara, kebo kubui khe Tiprasani bagwi chirikhoknai kwrwi, ebong je 70-80 bosor romwi je manthai sokthai mai tongmani, je omoni bagwi choba khlainai kuno oino party kwrwi. Chwngno phemlokna bagwi simi BJP, CPM, Congress borok party khlaio, chwngno thokna bagwi, chwngno phemlokna bagwi. Boni kuno demand kwrwi, boni kuno chirikmung kwrwi, Tiprasani manthai sokthaini bagwi. Omo chwng joto ma sinai, joto bujinai, ma bujinai. Omono sara Tripura ono haini hai 12 tarikni bagwi jotono toyar tong. Vote ri haini hai kwplai khaina bagwi. Hingke jotono sini mari bamo saya manbai. Ang khe pogwi tongkha kisa. Joto kisa sala tamo tamo si mari. Belai hambai, 12 tarigo jotono haino hai phung ai siri siri mai chawi, jani jani center o thangwi haino hai 1800 vote omo sinwi, haino hai Bubagrano, Tipra Motha Party no, tai thansani phanno chwng kwplai ma khlai lainai tabuk. Hai khe se Bubagra bo teibo chini bagwi chirikhoknai, teibo kubui khe choba khlainai, teibo kwrak khai chini manthai sokthai bai bo lorai khlainai. Ebong bo Delhi o bo lorai khlai tongo, Tripura o lorai khlai tongo. Omono chini daitto hwnkhe chwng bono ukluk twi teibo phan ma rak rwnai, teibo phan ma kwrak rwnai, tei bono chongmari kwplai ma khainai nangnai. Omono belai hambai, tai paiphlaiya hambai yapharo norok jotono. tei hamjakmung yapharo norokno berlai o satungno satung hinya kari norok je satungno mechenwi je tino satungo phano o je lama pura himbotok rally khlai rimani tei kok pilamani pandao norok phai logi rwphaimani bagwi norok jotono paiphlaiya hambai tei belai hamjakmung yapharo tei o chwrairokno bo jotono ang belai paiphlaiya hambai. Nokni bobiswtni bagwino chwng lorai khlai tongo hai se. Nokno tei bala kok saya, Tipra Motha Party ayuk lokthwng, Bubagra ayuk lokthwng, tei Tiprasani manthai sokthai datino manbai tongo. Hambai jotono.